Московский апоселок апны йаныргӏалуз зылшараква хъарысу йрыквыргӏапсуа асабидзы-интернат нхаущтара 10 сквша цӏитӏ. Ара асаби ныкъвадыкъваква йззыбжу ахьпшри апхари рауитӏ. Арат асабиква згӏвадара гьрымам, ауаса ртахъыраквала аунагӏва апны йыргӏазауа закӏылагьи йгьгӏархьшвум. Ауатгьи йыртахъыпӏ дырра рауырныс, йхъвмарырныс, агвыргъьахъвква дырлъапӏаларныс. Ауаса ауат алкӏгӏаракӏ рымапӏ. Рыцӏа чва зхъам хвыцдзакӏгьи йзайгвыргъьитӏ. 10 сквша ухӏвара асхъангьи йгьмачӏым. Аурышвква рхӏваща много воды утекло, но хӏынхаща, йгӏахӏынхауа, хӏыззынхауа, цӏабыргыта йухӏвушызтын, хӏыззынхауа ацӏыхъва гӏабахитӏ. Ауыс йамагӏну, ауыс анхагӏвчва йырчпауа чвгьата йшатахъу, ацӏайчкӏвынква рыхъазла бзира щарда гӏалцӏуашва йызбитӏ ауи. Йауухӏварыквын, абзира йазыгӏабжьитӏ. Рзыгӏвадара хӏахьпшитӏ, абзира йазыгӏабжьитӏ, йапхьауата йзыгӏвуата йгӏабжьитӏ. Ауат зымгӏва лауцӏата мачӏкӏ унаскӏьата угӏапшыхрыквын ауыс йхӏчпауа, уыс тамамызшва йызбитӏ. Анхагӏвчва зымгӏва рыхъазгьи йсхӏвитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, йахьчӏвала 190, 190 айхӏата анхагӏвчвата йынхитӏ арынхарта апны. Йырзычпауа зымгӏва ацӏайква рыхъазла йырчпитӏ. Йахьчӏвагьи схӏватӏ, ужвыгьи атасхӏвахитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, чвгьата ргвгьи рпсгьи щтӏакӏыта ацӏайква йрыдынхалитӏ. Асабидзы-интернат йахъыцӏыз асквш 10 йгьи ныкъвадыкъваква рымш йадахӏвуата анйара ду адыргалтӏ. Ахвыцква ргвыргъьахъв рыцагӏвыршарныс йгӏадгылтӏ хӏреспублика йахъазымкӏвагьи Краснодар край йгӏатыцӏыз асасчвагьи. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид хӏыззнайуа 2017 хауа асквшагӏан атдзы рчӏажьра нхарата йтахъу зымгӏва шадыргалуашла йгӏайыргвыгъатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи асабиква йгӏаталу асквш шӏыц агвыргъьахъв йазынархата, квтарата йрымаквуш абгъьакӏ йанырцӏата йара йхъатала йшйнапӏыцӏадыршвушла тшгӏарзынайырхатӏ. Аинтернат апхьагӏвчва асасчва йджьаддырщауата концерт адыргалтӏ, уыса йгӏапхьатӏ, уарад рхӏватӏ, йгӏахӏвытӏ. Ари атшын аинтернат анхагӏвчви асабикви рыхьызла ахӏвахӏвражва щарда быжьгатӏ. Арат ахвыцква ансимши йрыцу, рдахӏвраквагьи ргвасраквагьи рыцагӏвызшауа арыпхьагӏвква рынхара хвы аквырцӏауата арчвхъвагаква рнапӏыцӏарцӏатӏ. Араъа йынхауа дасузлагьи йдыритӏ, арат асабиква рылшараква хъарыспӏ, ауаса ауат ргвбайара гӏвына гьамам. Хӏасабиква рзгӏвадара дахсапӏ. Ауаса йаъазтӏхӏва асаби згӏвадаква закӏылагьи гьгӏархьшвум. Абзазара швабыжта бзи йырбитӏ хӏсабиква. Рылаква йанакӏвызлакӏгьи гвыргъьитӏ, уахьчӏва йыжвбатӏ гвыргъьарата, хъыччарата йтарцӏауа. Рнашх гьаквырцӏум, Аллахӏ йгӏарыквицӏаз, йшызбауала, швабыжта рхъащтӏыхьта йынкъвыргитӏ. Рхьагӏаква рыхьуатагьи гвы гьаутуашым. Йгӏакӏвызлакӏгьи анкъвакъвраква рпынгьи хъагьи йгӏакӏвызлакӏгьи зджьарагьи хӏгьгӏанхум. Суратква ргӏвитӏ, уарадква рхӏвитӏ, йгӏахӏвитӏ, швабыжта музыкальный номер пшдзаква дыргылитӏ. Атшпщара йаныъугьи асабиква ауаъа асаби згӏвадаква закӏылагьи гӏархьымшвауа, йгӏакӏвызлакӏгьи анкъвакъвраква йалалитӏ, ргӏахӏвырагьи руарадхӏварагьи закӏылагьи асабиква гьгӏархьшвум. Рхъа щтӏыхта хӏхъа рыладухауата арат хӏа йхӏсабипӏ хӏва хӏгӏанызлакӏгьи зынгьи хӏгьгӏадрыпхащум. Ари апш гвыргъьахъвы анхӏыму асхъан хӏсабиква щардалакӏ шатахъу азаман йгӏалагитӏта, йанбанадзуш, йанбанадзуш рхӏвауа, прямо йазыгвжважвауа, ргвычкӏвынква тыртыруа, йыртахъыта ласыта йгӏадырдзаныс рчгӏвыча бгӏалагата зымгӏва йазхъвыцитӏ. Йахьчӏва ари хӏшвыхӏцӏуштӏ, уачӏвы ауи хӏшвыхӏцӏуштӏ, хӏара пшдзата йхӏтахъыпӏ хӏхъабраквагьи хъагьи хӏчпаныс рхӏвауа, ауаса прямо йгвыргъьауа тшаздрыхӏазыритӏ. Йгӏарыртквауа ажваквагьи хӏчӏвита йацхӏхӏырдыритӏ, ауарадква ацхӏхӏырдыритӏ. Сидрума, зымгӏва йшауаш апшта хӏрыдынхалитӏ асабиква. Зылшараква хъарысу асабиква ари аинтернат апны хъазгӏваца рымшква гьыргум. Ауат ансимшы ракъыль тшауцӏна дрыхитӏ, рзгӏвадара дрыбагъьитӏ. Апхьара сахӏатква рпны йанакӏвызлакӏгьи шӏыцракӏ гӏардыритӏ, дахӏврипхьадза йзайгвыргъьитӏ, абзазара йгӏарнатуа лшарипхьадза гӏадрысабапитӏ. Ацӏайчкӏвынква йгьтамам зани заби ари апш ацӏайква йгӏарылармыжьуата зыпны йызкӏквауа, ну, йырзахъвзахъвыцӏуазтын, йазрыпхьушгьи, врач йгӏайхьпшуашгьи ацӏай йакъыль зрыцӏаулуш шабгу, анархараквала ацӏей йзыдныхалуата ауи апш хакӏ рымазтын, ауи закӏыпӏ. Ужвы хӏбзазащагьи мачӏкӏ йхӏахьапӏ, хакӏ змам агалагьи щарда йгӏвыпӏ, хакӏ зму рацкӏыс. Ауи акӏвпӏта, араъа йанаъу асхъан ауи апш ацӏей чмазагӏвква хӏа рыцӏа щарда ацӏейква бзира рылахӏцӏауашва йызбитӏ. Рызгӏвадаралагьи, ракъыльлагьи, рхъвыцщалагьи. Абар йзынат йсхӏвапӏ хъара сымцауата. Абар хӏпны ацӏейква йаъу зымгӏва ракъыльла мачӏкӏ йбжапӏ. Зымгӏва. Ауаса йаъазтынгьи аурышвква куплет хӏва йызпхьауа ашваква пщба-хвба йгӏашӏанымхъвата йырхӏвитӏ. Ауи хӏайднымхалуазарквын, хӏуагӏаква, ну, учительзтынгьи, воспитательзтынгьи хӏайднымхалуазарквын йзыхӏварызмищта ацӏей рпны даъазарквын ауаса дашӏамсуата. Схъвыцуала, ну, мачӏкӏ сгвы бжапӏ йзыхӏвушшва. Барауаса уйдынхалта ацӏей дгӏабжьыцӏта дгӏашӏанымхъвата пщба-хвба йанихӏвара асхъан куплет, чвгьата ауи йагвыргъьитӏ днапшыхра асхъан. Йгӏаугвынгӏвитӏ уызлайыдныхалыз ацӏей йылайкӏын, абзазара апынгьи ауи закӏла йгӏайцхърагӏахуаштӏ. Ауи зысхӏвауа, рыцӏа йакъыль рыцӏа йцӏарахитӏ, рыцӏа йцӏаулахитӏ. Ауи абаса дгӏабжьыцӏхта йанубахуа асхъан анхарта ацӏей йылауцӏаз, чвгьата угвы йалахӏитӏ. Агвыргъьахъвква рагӏан йрызгӏайуа асасчва йанакӏвызлакӏгьи йрайгвыргъьитӏ, йауа ухӏварыквын ауагӏа йрынйаларныс, гвыхътӏыла йайчважваларныс бзи йырбитӏ. Рызгӏвагьи рхъаштылитӏ, цӏеквагьи рачважвитӏ, гӏвзачва шӏыцгьи ркӏитӏ. Ауи зымгӏва ацӏеква рызгӏва рхънараштылитӏ, ауагӏа йрылалнысгьи рыцӏа ймайрахитӏ, рыцӏа йызчважвитӏ, рыцӏа бзира гӏалцӏитӏ, абу анйараква бзира гӏарылцӏитӏ, бзира щарда. Ацӏей рыцӏа щарда дчважварквын, щарда датша уагӏа йбарыквын, рыцӏа йакъыльгьи цӏаулахитӏ, адунейгьи тамамта йгӏайгвынгӏвуа далагитӏ. Йара йшихъазымкӏгьи йдыритӏ, абу йзысхӏваз апш Ирина Рамазановна йлапшквагьи рнапӏы ангӏадраура асхъан ацӏей йгвы йалахӏитӏ, чгӏвычапшдзакӏ йзырхъварагьи дайгвыргъьитӏ, йхъанырщщрагьи дайгвыргъьитӏ. Ану наскӏьата йхъазы арахьарыла ауагӏахъа йшадыхым йбитӏ. Асабидзы-интернат апны Путин ифонд ззырхӏвауа йауата йгӏарыртыз 15 миллионкӏла йыззыбжаз арчӏаджьра анхараква акӏвыргаша зищтара щарда гьцӏуам. Ауи акӏвымкӏвагьи ащабаргвы йташваз асабиква рылахь гвалымста йгӏаннамыжьуа ауагӏа рцхърагӏара гьрыгхум. Гӏвызквша цӏитӏта Армавир къала йбзазауа Хевсокова Ирина арат асабиква дрынбжьагӏв цӏабыргхатӏ. Ауи йанакӏвызлакӏгьи дрызгӏайитӏ, согӏа тшытквакӏла йлыргвыргъьитӏ. Путин ифонд хӏва йызпхьауа йауата ахча хӏыртын, 15 миллионов, мачӏкӏ хӏатахъыхымкӏва 15 надзауата. Ауи ремонт хӏчпатӏ ауацӏа шабгу, полгьи, блымгьи, аквгьи, ацӏейчкӏвынква шӏарыжвжвауа плитка щтӏахӏцӏатӏ, йкӏыдхӏцӏатӏ, тшгӏатарыжвжвауа зымгӏва хӏпсахтӏ. Республика правительство, министерство ацӏейчкӏвынква рыхъаз йырхара ауысква атахъу зымгӏва рхитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи спонсор хӏва йызпхьауа йгӏацхърагӏаквауа ауагӏаква йахьчӏвагьи щардагӏвы аъан, ауатгьи бзидздза щарда рзыхӏхӏватӏ, бзира щарда рзыхӏхӏватӏ. Аджвы лыхьыз схӏварныс стахъыпӏ, Хевсокова Ирина Рамазановна хӏва. Ауи миллионкӏ щарда хӏтахъыхымкӏва, мачӏкӏ хӏибжамкӏва миллионкӏла дгӏахӏцхърагӏатӏ. Ауи 70 чвартагъвыта йхӏзылхвгӏатӏ, 145 шкафта йхӏзылхвгӏатӏ. Уадыргӏвана мягкая мебель хӏва йызпхьауа хпа хӏзылхвгӏатӏ. Уадыргӏвана ацӏейчкӏвынква рыхъаз чгӏвачва щарда хӏзгӏалгтӏ. Чвгьата, чвгьата ауыгьи йахьчӏвам, йахьчӏва гьакӏвым, ауи гӏвызквша цӏуата дгӏацхърагӏауа далаган, ауи хӏчмазагӏв тдзы апны дгӏацхърагӏауа далаган, ацӏейчкӏвын дгӏацхърагӏауа. Уара гӏвызквша ауацӏа 3 миллионкӏ айхӏа дгӏахӏцхърагӏахьазапӏ. Агвчӏагӏвчпара зынгьи щтата йгьыдзуам. Уахьчӏва заджвы йгвы хӏырпхарныс хӏылшарквын, йгвакъвпра йыцагӏвшарквын, ауи абзирахара апхъала мгӏвайсра шайауаш чакь азгӏауымгауаштӏ.